Iako izgledam jako sretan, ja duboko u sebi krijem tugu. Vrlo često razočaran, imam dileme koje muče. Tražim odgovore koji ne dolaze. Starost je nemili gost. A bio sam mlad, sve do juče. Danas pod teretom godina neuspjehe prebrojavam. Ipak ne pretežu na vagi. Osjećam, željan sam iskrenog muhabeta od ljudi koji se istine ne boje, da mi skinu sjenu sa lica, oslobode tereta lošeg sna. Zauzvrat ću darovati osmijeh, ali nemam više snage da dostignem sutra. Puno toga me veže. Neko bi rekao, zašto te toliko sumnja steže? Život ima bolje strane. Ponekad moraš ići kroz mrak. Otvori svoje srce. U njemu još može puno dobrog da stane.